Tikukulandirani kuchokera kuno ku Times Television. Yafikanso program ya Sports Arena. Ine ndi Danger Left Winger Williams Kondwa. Lero ndili ndi Peter Forte ndipo tikhala tikunikira nkhani zosiyanasiyana, maka amene maclub akuno ku Malawi ampira wa miyendo akukonzekera season ya 2024. Captain wa Scorchers Tabitha Chawinga akupitirizabe kuchita bwino ku timu ya PSG ku France. Tiwunikiranso pempho la Women's Football loti likufuna support kuti timu ya Scorchers ipitirize kuchita bwino. Tiwunikiranso Premier League. Kumathero a sabata yangotai taona timu ya Manchester United ikuchita bwino, Arsenal chimodzimodzi, ngakhalenso timu ya Liverpool sizinayende ndi timu ya Manchester City imene yadropa 2 points pa nkhondo yofuna kutenga Premier League. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Ndinakamba kumayambira program imene kuti andijoina Peter Forte. Peter, osati Peter koma Peter. Yes. Tikulandira mu Sports Arena. Thank you so much. Zambiri zikuchitika. Tili ku pre-season pakadali pano, matimu abwerera pa ground. Timafuna tiunikire ziwiri zingapo zimene zimafunika kuti maclub azichita pamene ali ku pre-season. Kwambiri taona a Mighty Mukuru Wanderers akutulutsa list ya osewera amene sawagwiritsa ntchito mu season imeneyi. Anyasa Big Bullets chimodzimodzi. Kuli maclub amene ndithu akhala apanga nawo participate mu season ya 2024 14 koma sanabwere poyera kuti no, awa sitagwiritsa ntchito, awa sitagwiritsa ntchito. Mwina ku pre-season tingamayende motani kuti mpira wathu upite patsogolo? Mwina poyamba kwenikweni zidziwike kunena kuti ifeyo mpirawu tikudziwa kuti ukukula, ukukwera kuchokera mwina kumene tikuchokera kufikira lero 2024 pamene tikukambirana tikuchokera ku amateur program imeneyi. Koma tikamapita kutsogoloku ndekuti timakoperabe kwambiri zimene anzathu amene ndi otsogola kwambiri pa masewero a mpira wa miyendo, timakamba za Premier League, Spanish La Liga, Ligue 1, German Bundesliga ndi other European leagues amachita. Osewera amakhala ndi contract. Mgwirizano wa pakati pa timu ndi osewera umakhala wakanthawi, ukhoza kukhala wa miyezi 6, ukhoza kukhala wa chaka chimodzi, zaka 2, zaka 3, zaka 5 kumene. Tsono ngati mgwirizano pena pake sukuyenda bwino, mwina ife chonena kuti timu ikulephera kumulipira osewera kapena osewera akulephera kukwaniritsa mbendera zimene adagwirizana mu contract ndi timu ija, amatha kukhala malo amodzi ndi kumvana kuti contract ija ite, mutual agreement pa Chingerezi. Kuno kumudzi zimene zonse zimachitika, mwina timangomva za contract, wasana contract za 2, season ikutha, basi tikuchotsa akuti, upeza dzina la osewera lilipo pamene paja kumuchotsa, komanso ndiye kuti ndalama za contract ya kumene kwatsalako salandira. Amamuchotsa mu nthawi yonena kuti mwina ligi atha kuyang'ana ntchito ina ku matimu ena, nthawi imeneyonso palibe, mwina kwatsala sabata imodzi kuti ligi iyambe. Timafuna tipemphe kunena kuti mchitidwe uwu, ngati mpira wathu tikufuna kuti upitirebe chitsogolo, tikamakopera mmene mpira ukuyendetsedwera ku maiko ena, maka Angerezi, ndikuona ngati kuti tikuyenera kubwerera pambuyo pang'ono kumapanga ziganizo zokwanira. Chinthu china chimene chimavuta, osewera athu kunoko kumudzi ambiri amaoneka kuti alibe nthawi yokhala pansi ndikukhala ndi alangizi owawunikira. Kuyizindikira contract ija kuti no, ikukamba chani. Kuizukuta. Ma player managers kapena ma agent amene amakhala pansi ndikuona kuti osewerayi timuunikire motani, osewera wathuyu tikhoza kuchita motani. Amapeza kuti angotenga anthu akuyenda munsewu, mwina ena kaya ndi ampalamamba, kaya ndi omweta udzu basi, kaya ndi ankolo ake chabe chifukwa amachita mbali imodzi, kapena ndi anzake, tiyeni mukandiyimirire. Ndizija zitimamva pamawa kuti ayi, osewera kudandaula, kapena iye osewera contract yangothera panjira, amusiya mpanga dump, kapena iye osewera kudandaula sakulipidwa ku club kumene ali, alibeko kadandaula. Ndiye tiwalangizenso osewera kunena kuti nthawi yakwana kunena kuti osewera ambiri tadzikhalani ndi anthu amene amazitsata zamasewerozi bwinobwino, kuti mukhoza kudziwa nkukhala malo amodzi nkukhazikika kunena kuti ichi ndi cholondola kuchita kapena chinthu chosalondola kuchita. Ukuona bwanji ku pre-season maclub? Zokonzekera zawo ngati unapanga follow ka maklabu amene abwerera pa ground, ifati nkhani yayikulu ndoti ino ndikusaina osewera. Ayikuona ngati Silver Strikers imene yakangalika kwambiri pa msika ogula ndi kugulitsa fa adabweretsa Gototo, abweretsa Chipala, abweretsa McDonald Lamek, apanso tikumva kuti abweretsa Bino Katinja atu abwerera, komanso George Chikooka. George Chikooka amene anali goalkeeper wa Chitipa United. Ku pre-season ukuona bwanji? Kubweratu kwa Kalisto Pasuwa ku Bullets zaka zingapo zapitazo ndikutenga ligi mu season yake yoyamba, imene inali ntchito imene ili yakalanja yalagwira kale, koma waonesa over the years kunena kuti ndi kochi wabwino, chifukwa mu 2023 waapanilira matimu ndikusesa chilichonse. Zimene zija sizinakomere matimu. A Silver sanali okondwa, a Wanderers anali okwiya kwambiri, matimu ngati achina KB. Dominance ya Bullets Sinawakondweretse. Sinakondweretse. Sinawakondweretse, inabweretsa mpungwepungwe ku matimu ena. Chifukwa chake Wanderers kocha ntchito adayisiya yekha, amadziwa akachotsedwa. Wa Silver adachita moyinga kaapitani. Ndiye a Silver abweretsa technical panel ina yotsogozedwa ndi Peter Mponda. Peter Mponda wakhala ku Bullets nthawi yayitali, akudziwa zimene Kalisto Pasuwa amachita, akudziwa zimene masapota a Bullets amachita, akudziwa osewera a Bullets kuti amakhala ndi mtima utani. Akufuna kukula, wapita kuja kuwauza kuti ine ndikufuna uyo, ndikufuna uyo, ndikufuna uyo. Ndi chikhulupiriro kunena kuti Peter Mponda ngati wagula osewera, ndikhoza kukamba za Binwell Katinji, ndikhoza kukamba za George Chikooka, kuti awawa wagula uyuyu chifukwa abwera pansi pa utsogoleri wake ngati head coach. Za mbuyo aja sindingafune kunenapo zambiri chifukwa adagulidwa iye asakudziwa kumene Kulibeko kuti coach. Ntchito nditenga kapena ayi. Osewera 5 atsopano ku Bullets, atatu ku Silver, 5 ku Wanderers. Kwabwera kale osewera awiri, achina Singini abwera ali kumeneko, Aina Clement Nyondo. Nyondo wabwera ali kumeneko. Sitikudziwa kuti Ramadani akayamba ntchito abweretsa abweretsa zotani. ndani. Komano mwachidule mpira ulipo. Tikukamba za Moyale Barracks. Moyale Barracks mwayiona ikubweretsa mphunzitsi watsopano. Richard Mwanza. Richard Mwanza kubwereranso ku timu imene anakhalako mbuyomu, komano ngati head coach. Richard Mwanza wagwira ntchito yabwino kwambiri kusalima. Aliyense wakudziwa kuti timu ya Mafco wayichitira zotani. Ndiyeno sitikuyembekezera mpira wophweka. Season ino. Bangwe All Stars yataya osewera angapo, koma ilikalikiliki panopo kugula, ilikalikiliki, yayamba kale kuyang'anayang'ana, msankho wa osewera kuchitika, mapulogalamu ofuna kupanga kupeza ndalama, kupeza ma sponsors ena ali mkati, sakugona. We expect Bangwe kuchita bwino kupitilira pamene anachita last season. Timu imene for the very first time kuchoka ku ligi yayichepera pamphamvu kulowa mu TNM Super League, akukamaliza mu top 6. So pano ulendo uno ndiye kuti akuyang'ana za top 4, abweretsanso kochi Timu wina. imene yamaliza ngati Bangwe pa 6 sungayembekeza kuti ibwerere pambuyo. Anena kale kuti target number 1 ndi mphunzitsi amene ampatsa contract ya chaka chimodzi ndiyonena kuti amalize mu frame imene anamalizira last season, koma above all kumaliza mu top 4 chikhala chinthu chofunikira kwambiri. Sono sungamalize lero kukhala nambala 10, timu yamawa ungamafuna be nambala 10, timu yomaliza ungamafuna be nambala 10, umafuna kumatsika. Sono Bangwe ikuyang'anira kukwera pa makwerero a ligi komwe kuli kutsika manambala, kutsitsa manambala kuti dziyang'ana ku top 4 kupita kumunsi. Ndoti sabata imeneyi tikhala tikumva kuti ayi, mwina a Wanderers angaorganize friendly, ndi yakuti tikaonetsetsa February akangati akusendera pafupi. Sindikukhulupirira motero, angoyamba kumene ma practice omasula minyewa. Mpira usanayambe ndi kugunda kumene. Malamulo a mpira amaloleza kunena kuti osewera atha kupatsidwa pafupifupi sabata ngakhale 4, kapena sabata 3 kumene, 3, 4, akumasula minyewa asanayambe competitive football, asanayambe ndithu kupikisana pa ground mpira umene. Komano ndikukhulupirira kuti tikamanena kuti Marichi 17, Marichi 20, tikhala tikumva no ma friendlies ayamba, chifukwa tosewera at least ma preparations ambiri ayamba mid February. Ndiye kuti tikamafika March 20 tiyamba kumva kuti akupanga ma practice ndi wakuti, akupanga makuti, tikuyembekeza zakuti. Tikambenso kunena kuti ligi utikuyamba kuti tili ku pre-season. Ligi kwabwera matimu awiri akawinga ndi fomo kupereka ku Baka City. Baka City ya kuchigawo cha kumpoto. Matimu atatu awawa akuoneka kuti si matimu wamba. Baka ili ndi Oscar Kaunda, renowned coach m'Malawi muno, coach odziwa nkhalakale, wakuchapo Wanderers, wakuchapo Silver nthawi yayitali. Tikukamba za form, kwapita Gilbert Chirwa seasoned coach, wakocha Bullets, Civo, Silver, wakocha matimu akuluakulu. Gilbert Chirwa wakakocha kuDedza. Form kwapita McDonald Nginde. Zimene wachita Nginde ndi small budget kuChitipa, aliyense akuzidziwa, aliyense waona top 4 finish mu TNM Super League nthawi yoyamba timu. Nginde wakocha Silver Strikers, ni Nginde wasewerapo mpira national team, wasewerapo mpira MDC United, ndi kocha amene si wachilendo m'Malawi muno. Season inoyo zimene zitachitike ndi zachilendo, ndi zachilendo. Ukhala mpira. Ah, ah. Kuwina, anawina ligi a Bullets ndi kutenga zikho zonse zitatu, m'Malawi muno kuli mkwiyo wokulu kwambiri. Chabwino, mmenemo ndimene tayambira programu yathu yalero ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Timawunikira kuti maklabu akukonzekera bwanji season ya 2024. Ndiye kwachitika zambiri, nkhani zosayina osewera, maka Silver Strikers imene tiyakangalika pa msika ogula osewera, ikugula ndithu akatswiri, abweresa mphunzitsi Peter Mponda. Kulinso ndithu nkhani zokhuza aphunzitsi, taona achina Famo, achina Kawinga amene pano ndi Craig, akubweretsa ndithu aphunzitsi ena atsopano. Ndiye tifuna tipitirize a Sports Arena ndikuwunikira osewera athu amene ali kunja kwa dziko lino. Tiyambe ndi Tabitha Chawinga. Tabitha, zikuoneka kuti no zikuyenda bwino. Uyu ndi captain wa Scorchers, timu ya mpira wamiyendo yatsikana. Inde kunalibe ku COSAFA, anapita ndi mng'ono wake kukhala captain, anakaitengesa timu chikho cha COSAFA. Tikachoka pamenepo tiwunikiranso za otchinga kumbuyo Gabeya amene wasainanso timu ya UD Songo ku South Africa, makamaka ku Mozambique. Tiyambe ndi Tabitha. Player Tabitha, uyiona bwanji 2023, amakamaka 2024? Ndi msungwana ikhale amene akupereka chiyembekezo chachikulu kwambiri m'Malawi muno. Tabitha si mtsogoleri wamba wa osewera ku Scorchers, ndi osewera amene anapanga prove a point atapita ku Sweden, kukhala top goal scorer, kuchinya zigoli zochuluka kwambiri kumene kuja. Anapita ku China, watenga ma award osiyanasiyana, wakhala kuwina ligi, wakhala osewera pamwamba, kukhala top goal scorer. Kuchoka kumene kuja anthu amanena kuti ayimwena ndi ligi ya ku China. Timuone wapita ku Italy. Ku Italy mpikisano wa matimu a AS Roma, Juventus, Internazionale, Fiorentina, Como, mpira omwe ovuta kwambiri. Sampdoria, ni mpira ovuta kwambiri, mpira wapamwamba. Matimu a Juventus amasewera mu Champions League, akhala kumana ndi matimu a Arsenal amayi, Bayern Munich, Paris Saint-Germain women's, Wolfsburg ya ku Germany. Ndi matimu apamwamba kwambiri kamakamba za women's football. Anakhala kumene kuja ku top goal scorer. Wachoka kumene kuja ali ku Paris Saint-Germain, timu yayikulu. Kupita pa Old Trafford paja kwakumana ndi Manchester United ladies ndikuchita zinthu. Kupita ku Spain ndikukaitulutsa Man U pa out. Lero tikuyamba zotali ndi zigoli 11. Tabitha ndi osewera amene solimbikira wamba, koma ndi amene amakhala akufuna chatsopano each and every season. Tikuyembekezera kuti Tabitha zimene zayamba kuchitikazi apitilize, chifukwa next time ineyo ndikanakonda nditamumva kusewera matimu ngati Barcelona ladies, Real Madrid ladies. Amene ndi akuluakulu. A, matimu akulu. PSG timu yayikulu, ndi timu imene sungakambeza matimu 6 akulu pa dziko lonse lapansi lapansi. Masewero ampira wa miyendo osewera amayi osakamba za PSG. PSG, yeah. Manchester City ili pamenepo, Arsenal ladies imakhala pamenepo, Wolfsburg ya ku Germany, timu yayikulu imapatirira matimu aku Germany, Wolfsburg ili pamenepo, Lyon ya ku France, timu yayikulu kwambiri, PSG, tikukamba za Juventus, tikukamba za AS Roma, Slavia Prague, Czech Republic. Matimu awawa ndi akulu kwambiri ku women's football. Tabitha ali mu bracket imeneyoyo, komano wafika. Ndimayembekezera kuti asungwana athu kuno kumudzi, tatengerani chitsanzo cha uyuyu, talimbani mtima, inuyonso nzotheka. Uyu wachokera konkuno kumudzi, msungwana mpoto pomwepa, wasewera DD Sunshine, kupita kunja. Uyu akutinyamula left and right. Pene ukamuone umanena kuti kudanyamata zimavuta bwanji kuonetsera zimene Tabitha kapena timu azi amachita. Kudanyamata zima umafika saizi yozifunsa kuti kodi athu wachita kulimba ngati kapena bango lokakamira m'madzi kuti silingathe kupita, kodi uyuyu amafewa bwanji? Luso ndikuyikapo mtima. Now utsogoleri wa women's football utsogolerwa ndi Mai Adelaide Migogo ukupempha nawo support. Tikaona kuma awards a Sports Council, Temwa kupambana, Love Mofazili ngati coach. Zapamwamba kwa basi. Women's national football team kutenganso mphoto zawo. Kulira kumene akulira mayi Migogo kuti no akufunika support, kapena kuti in general sport yathu ikufunika support ya mtundu wanji nkhani za chuma? Ni nkhani yayikulu kwambiri. Tikuchokera kutali, Danger. Mwinano ngati sipakhala political will, ngati sipakhala support yochokera ku makampani amene si aboma, ngati sipakhala support yochokera ku Football Association of Malawi, ndiye kuti tidzimbabe nyimbo yomweyi mpaka kalekale, chifukwa chonena kuti kuthekera taona kuti Amalawi tili ndi kuthekera. Kupita ku South Africa kumene anakatenga chikho choyambirira cha COSAFA, ku COSAFA Championship chaka chatha 2023, panalibe kugwera kwina kulikonse. It was a collective responsibility kuchokera kwa coach Lovemore Fazili, National Women's Football Association komanso Football Association of Malawi, kuphatikizapo osewera. Kwa nthawi yoyamba unaona Fazili atabwera, choyambirira chimene anachita ndi kusintha golobolo. Anasintha goalkeeper, titero goalkeeper, ndikubweretsa wina. Chachiwiri chimene anachita, kutenga osewera ambiri amene akusewera maligi a mzigawo ndikuwabweretsa, achisodzera kuphatikiza ndi ankhalakale, zimene mbuyomu sizimachitika. Timangopita ndi ankhalakale okhaokha, akasewera kuja ku 40 minutes, 50, 55, atopa, ayamba kumangoyenda, zigoli bo bo, kumapeto tatuluka. Koma apapa ana amene angubwera kumenewa amabwera ndi energy yovuta kwambiri imene akayipanga complement ndi energy ya nkhalakale ndi experience. South Africa inafika kuonera kuti no, Malawi iyi itavula chisoti, yabwera ikuvuta Scorchers. Kubwera kusutiriza dera yachina chawinga awati ayi. Yeah, next 5 years temwa nditawinga chawinga. Sangakhale nafenso yayi. Akhala kuthamanga, tizidalira ana. Tsopano pakufunika kuti ku Nazareth tikope ana ambiri, aphunzitsidwe, makampani abwe, kukhale thumba, kukhale ndalama zambiri zoti zikhoza kutipangira osewera ambiri ochuluka. Women's football leadership pano ndi ndabwera, iyayikayika ma structures abwino. Anasintha technical panel atabwera Delile Migogo. No, ndikusintha technical panel. Kubwera. Anabwera Robert Ngambi, Simplex Nthala, for the very first time wabweretsa ndikuyika Lovemore Fazili pompacha, komano kusintha pena ndi pena. Timangireni timu iyi. Tinapita ku South Africa, takabwerako ndi zotsatira, tinakolola. Ndiye tifuna tipite ku break. Tikabwerako tikhala tikumaliza program imeneyi. Tikufuna tikambirane osewera amene akumachoka ku maklabu kuno kumapita kunja. Achina Gabeya tikumva kuti no asayina ku UD Songo ku Mozambique. Achina Gaba kuti zikuyenda bwanji kanda achina Mzava kuti no pang'ono ndi pang'ono be osewera athu akunjawo akhone ngati chiwerengerobe chikadali chotsika. Komanso timaliza ndi masewero akunja kwa dziko lifa sabata imene khangati maligi anali ndi masewero, komanso kubweranso masewero akulu amene ndithu akhale akubwera mkati mwa sabata imene. Ndiye tifuna tipite komwe nkutheka kuti enanu mungoti joina kumene, tikulandireni. Mukuonera ndi program ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Khalani beni pomwepo. Talowa gawo lotsiriza la Sports Arena. Makapa tisanapite ku break, Peter, move ya Gabeya kupita ku UD Songo wayiona bwanji? Ndakondwera naye kwambiri pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba, Gabeya wasewera mpira wake ku Wizards, kenako wasewera Bullets nthawi itali. Kuganiza kwa anthu ambiri, amaganiza kuti ndi wa Bullets, maganizo make mayenda Bullets, maganizo mayenda Bullets. Anapita ku Wanderers, anakakhala otseka kumbuyo wa pamwamba m'Malawi. Anathandiza Wanderers kutenga chikho, anachotsa mipira yovuta kwambiri pa line. Gabeya kutsetsereka, kukhwekhwereka ndi msana, kwachotsa mipira kuti Wanderers ipeze chipambano. Zidayenda. Chaka chotsatira wanyozedwa, amakhala panja. Game time. Sanapatsidwe ulemu umene Gabeya amayenera kulandira. Lero chodabwitsa kwambiri, kochi yemweyo amene ananena kuti uyuyu si wabwino akumuyitanira ku Mozambiki ndikumpatsa ntchito. Pamene unapaona bwanji? Ine pena pake zomwe ndikayikitsa kuti ah. Apapa ndi pamene ndimanena kuti board ya Mighty Mukuru Wanderers 2021 Limited idagona pang'ono. Matuve. Idagona pang'ono. Last season board ija imagona. Chifukwa chonena kuti kochi akunena kuti olo pambali pa Gabeya ndi kochi yemweyo amene m'Malawi muno ni mulendo, kunokosi kwawo, wangobwera, akutenga Wisdom ati akhale defender waku 2, akutenga Isaac Liati akhale defender waku 3, ndikumangomuyang'anira mpaka na timu kwamaliza pa namba 3, timu zikho zonse kutuluka mpaka kukaononga mipando pa Bingu, kumangomuyang'anira. Lero kochi yemweyo akupasani uphungu onena kuti uyu achoke, one week later kuntenga, "Bwera usaine kuno." Kukukweza ndege mpaka na kumpasa contract. Iwe, kochi amene adabwera kuno kudzagwira ntchito kamene kudzaononga, can you see that? Lerolo ndifika ndikunena kuti I am very very happy, ndine ukondwa ndi Gabeya kuti wapeza office ina yatsopano. Chifukwa Gabeya, tisayiwale, kanthekena yake zikafika za Kaizer Chiefs, pano anapita kuma trials, sizinaende. Ndikatswiritu amene. Akha ndi exposure mtundu wanji fa iyi Timu ija imene wapita ija ndi timu imwe imasewera imasewera CAF, osati mopempha every kapena season. mokwera. Pano ali ku South Africa, ali ku pre-season. Ndi year in year out, chaka ndi chaka UD Song imakhala mu CAF. Gabeya akawathandiza kwambiri mwenye, ndipo Mark Hudson atha kuoneka ngati dolo, chifukwa sikuli Gabeya ikhaya, kula Malawi angapo. Aina CJ ali kumeneko. Kula Malawi angapo. Tsono kuoneka kunena kuti timu ija tsopano kumene zikupita zinthu kutsopano zakufikano pamponda chimera, timfune zabwino. Ndi moreover Gabeya ni mwana, ali zaka zambiri zosewera mpira, ali ndi 5 6 years ali pa top top akusewera mpira, ndiye timfune zabwino kwambiri Gabeya. Unakambapo zachinagaba, sizinayende. Sabatayi anali pa benchi, timu yake inaluza, ali pa benchi 1-0, sizinayende. Mphasi ku Zambia anasewera Sizinayende. masewero onse, komanso timu yake sizinayende. Kaonga, so. Inagonja. Kaonga chimodzimodzi. So sizikuyenda. Ndichomvetsa chisoni kwambiri chonena kuti Amalawi ambiri amene akusewera kunja kwa dziko lino, apart from ku Mozambique kuti kuli CJ, kwapita chinagabiya ku Songo, sitili ngati kale kuti tili ndi Chance Vine Gondwe, Ernest Chiluwali, oti tingamadalire kuti national team yathu achina Cedric onse Nankumwa, akubwera kudzasewera achina Flames. John Maduka, kuti kuli osewera kuti ukoko amadalirika. Mpaka na one point Patrick Mabedi, captain ndi Kaizer Chiefs, kokhala ano mtsogoleri wa osewera ku South Africa. Sizili choncho makono ano. Nambala, chiwerengero cha osewera athu kunja chikupita chikutsika ndi tsika, chikutsika chaka ndi chaka. Timene kuchitapo kanthu zomwecha timene kunena kuti thandizo limene limabwera ku masewero osiyanasiyana m'Malawi muno, kuphatikizapo football, likumakhala lochepa, likumakhala logenda, likumakhala ngati loti lopemphetsa. Titapita kunja kwa dziko lino bwa, Premier League yafika. Zavuta kwambiri. Nambala 1, Manchester 2 City. ndi 3 are only separated by 2 points. Liverpool, Liverpool Arsenal, pa number 1. Manchester City. Ndi 47, akusiyana ndi 2 points ndi Arsenal. Yafikapo league iji. Imene pa number 2, kusiyana ndi 2 points. Arsenal ikupita pamene pali City imene pa number 3, akusiyana ndi 2 points. City ikasewera lachiwiri lino ndi kuwina pakwawo, Ibwera ikupita pa pa number 2, koma ikhala ndi 46 points, 1 point behind Liverpool. City kumapeto kwa weekend ino ikumenya ndi Manchester United. Ikapambana ikhale pa number 2, koma akamamenya ndi Man U pa kwawo pa Etihad ndikupambana, akupita pa number number 1. 1. Ngati Liverpool ndi Brentford sakambirana bwino. So ligi yafika ponena kuti ndi seesaw, wachiona ndani, wachiona ndani, wachiona ndani. Amene ataphetire pakati pa City, Arsenal ndi Liverpool satenga league. Komanso ngati City itapitirize performance imene akuchita, anaonetsa ndi Chelsea, wa Chelsea Chelsea kungwira pakhosi wamkulu nkhwiko kwi mpaka na 1-1. Mafuna ndifunse kuti Chelsea malowa ngati ma underdogs ndi City. It's a sick team, ikudwala, sili bwino. Chibwereni Pochettino, nambala 10, 9, iwine 10, iwine 10, iluze 10, ipange draw, sizikuyenda. Koma ndi timu imene inapita ndi charisma, inapita ndi mtima ofuna kuwina, ndipo anamgwira wamkulu pakhosi pakwawo. And City, utati uone ndi matimu amu top 4, yapanga drop ma points. City ndi Arsenal sizinaende first Sizinaende. round, City ndi Liverpool sizinaende, City ndi Chelsea 4-4, second round 1-1, sizikuyenda ndi matimu akuluakuluwa. Ndiye mwina ichenjere, chifukwa ngakhalenso wa Crystal Palace anabwera ndikuzamgwira pakhosi wamkulu 2-2 pakhomo, zinthu zinavuta kwambiri. Ndiye mwina achenjere ndi fomu yawo, chifukwa zikuoneka kuti Erling Haaland amene wakhala kumwetsa zigoli mophweka kwambiri, zayamba kuvutavuta. So ligi tiyiona kuti pofika May atatenge ndani. Akundiuza Albert kuti nthawi yathu yatithera. Yeah, tanthawi. Nthawi yatha. Ndiye ife tilekezane pamene pabwanji. Nathokoza kwambiri. Ndifuna ndithokozenso kuti unabwera mu program ine ya Sports Arena. Zikomo kwambiri. Menemu ndi mmene tamaliziranso programu yathu yalero ya Sports Arena kuchokera kuno ku Times Television. Koposaposa ndifuna ndithokoze kwambiri Peter Forte amene anali mlendo wanga mpulogalamu imeneyi, koma amene amajambula, kuongolola zonsezi kuti ife tioneke mmene tikuonekeramo ndi Obet Mkangama. Tathokoza kwambiri Obi kamba ka ntchito yayikulu. Kuchokera kwa ine Danger Left Winger Williams Gondwa, osaonetsa kutopa komanso osafowoka. Tapita.